Исем ауылында ғүмер итеүсе беҙҙең өсөн ҡәҙерле булған тормош юлдашым, әсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ, бейемем, өләсәйебеҙ, ҡәрсәйебеҙ, ҡоҙағыйыбыҙ Байғазакова Зөбәйҙә Сәмиғулла ҡыҙын 70 йәшлек юбилейы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ, тип башлана беҙгә юбилярҙың яҡындары яҙған хат юлдары. Ғүмер буйы бер урында эшләне ул. 40 йылдан ашыу райпола һатыусы булды. Әле хаҡлы ялда булһа ла тик ятмай. Кәртә тултырып ҡош-ҡорт аҫрай, баҡсала сәскәләр үҫтерә. Эштән кеше үлмәй, хәрәкәттә бәрәкәт тип йәшәүсе әсәйебеҙ беҙҙе лә тырыш, ғәҙел, ярҙамсыл, изгелекле булырға өйрәтте. Беҙгә ғүмер бүләк итеп, белем биреп, оло тормош юлына сығырға ярҙам итте ул. Хәҙер һәр беребеҙҙең үҙ ғаиләһе. Ейән-ейәнсәрҙәрен ҡарашып, беҙгә терәк булып, төплө кәңәштәрен биреп йәшәй. Ейәндәре Айнур, Алмаз, Айҙар студенттар, Өфөлә уҡыйҙар, ҡалғандары мәктәптә белем алалар, балалар баҡсаһына йөрөйҙәр. Һәр береһе өләсәй, ҡәрсәй тип өҙөлөп торалар. Телеңде йоторлоҡ бәлештәрен, ҡоймаҡтарын, икмәген һағынып ҡайталар. 70 йәшлек юбилейың мөбәрәк булһын, ҡәҙерлебеҙ. Алдағы тормошоңда ныҡлы һаулыҡ, аҡ бәхеттәр, күңел тыныслығы, ғаилә шатлығы һәм ейән-ейәнсәрҙәреңдең күңел йылыһын тойоп, оҙон ғүмер кисереүеңде теләйбеҙ. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, сабыр булып, һәр атҡан таңға, яуған ҡарға, килгән яҙға, аҡҡан һыуға һоҡланып, әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисерергә яҙһын. Беҙҙең өсөн күпме тырыштың һин, уйландың һин ғүмер эсендә, онотмабыҙ, әсәй, бер ҡасан да, рәхмәт һиңә барыһы өсөн дә. Күҙ нурҙарын түгеп, күңел биреп, төн йоҡламай ҡарап үҫтерҙең, барыбыҙға ҡанат терәк булып, талмай атла ғүмер үренә. Сәстәреңә, әсәй, сал инһә лә, һин бит беҙҙең йөрәк түрендә. Оҙаҡ йәшә, әсәй, ауырыма, бәхетле бул шулай гел генә. Изге теләктәр менән тормош юлдашың, улдарың, киленең, ҡыҙҙарың, кейәүҙәрең, ҡоҙағыйҙарың, ейән-ейәнсәрҙәрең. Гай ҡалаһы, Мораҡ, Исем, Муса ауылдары. Инде сәскәйҙәрем ағарҙы тимә, уйлама, әсәй, ҡартлыҡ турында. Болонда үҫкән сәскәләр кеүек йыйылдыҡ, әсәй, һинең яныңа. Ҡартайым әле, әсәй, ҡартайым әле, һин бит беҙҙең йөрәк йылыһын. Үтә ғүмерҙәр тип ҡайғырма әле, беҙгә әле гөрләп йәшәйһең. Бишек йырҙарын беҙгә йырланың, үҫтерҙең беҙҙе, һөйҙөң, наҙланың. Таралыштыҡ беҙ төрлө яҡтарға, беҙ барыбыҙ ҙа рәхмәтле һиңә. Ҡартайым әле, әсәй, ҡартайым әле, һин бит беҙҙең йөрәк йылыһын. Үтә ғүмерҙәр тип ҡайғырма әле, беҙгә әле гөрләп йәшәйһең. Әле донъяла бар бит әсәйҙәр, һаҡларға кәрәк беҙгә уларҙы. Ҡартаймаһындар мәңгегә улар, әсәйҙәр беҙҙең тормоштоң йәме. Ҡартайым әле, әсәй, ҡартайым әле, һин бит беҙҙең йөрәк йылыһың. Үтә ғүмерҙәр тип ҡайғырма әле, беҙгә әле гөрләп йәшәйһең. Ҡартайым әле, әсәй, ҡартайым әле, һин бит беҙҙең йөрәк йылыһың. Үтә ғүмерҙәр тип ҡайғырма әле, беҙгә әле гөрләп йәшәйһең. Беҙгә әле гөрләп йәшәйһең. Беҙгә әле гөрләп йәшәйһең. Беҙгә әле гөрләп йәшәйһең.